Sizler bizim kadar merak ediyorsunuz. Kamuyorum. Ahmet hazır. Thank you well. Hollanda'daki diğer şeylerden bir tanesi de peynir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu haftanın konusu Hollanda. Hollanda'da yaşam, Hollanda'da ilgincimize giden şeyler. Biz şu anda Saçım gibi mesela. biz şu anda merkeze geldik Muhammed'le. Muhammed berbere gidecek. Artık ama çok pahalı teyze ya. Evet. Bir de 20 euro diyelim mesela 20 euro çarpı 18 kurban kesiyoruz. 20 euro mu? Tıraş. Ama indirim yapacağım. Ha, evet. Öyle. O berbere gidecek. Ben de videoyu çekeceğim. Size biraz Hollanda'dan bahsedeceğim. Öyle. O zaman başlayalım. Evet, size ilk olarak söyleyeceğimiz şey Hollanda'daki kanallar. Şu an bir köprünün üzerindeyim. Arkamda, zaten şurada da köprüyü görebilirsiniz. Hemen arkamda da bir kanal var. Bayağı yeşil. Genellikle bu şekilde yeşil oluyorlar. Çünkü bu bir durağan su. Su akmıyor. Akmadığı için de böyle içinde bitkiler yetişiyor. Yeşil oluyor. Yani yosun oluyor. Bu şekilde kanallara her yerde rastlayabilirsiniz. Hollanda'nın %70, %80'i kanallarla dolu yani. Çok fazla kanal var bu şekilde. Evet, ördekler var böyle. İkinci konumuz havası. Hollanda'nın havası Muhammed hep Türkiye için, yani İstanbul için hep derdi ki İstanbul'un havasına güven olmaz, ama bence Hollanda'nın havasına güven olmaz arkadaşlar. Çünkü şey diyorlar ya, kadınlar erkeklere güvenmiyorlar ya. Aynı şey. Evet, maalesef Hollanda'nın havası da böyle. Mesela sabah çok güneşli ve güzelken bir anda hava kararabiliyor, böyle soğuyabiliyor, sıcaklık düşebiliyor. Ya da bir anda mesela yağmur yağarken, soğukken bir anda güneş açabiliyor. Değişik bir havası var. Şu anda çok güzel bir yere geldik. Evet. Burası merkezdeki kilise. Biraz önce sesleri duyuyorduk. Bugün hafta sonu olduğu için muhtemelen ibadet ediyorlar. Öyle. Kamıyorum. Wow. Let's go. Evet, şu anda kuaföre gidiyoruz. Muhammed'i kuaföre bırakacağım. Değişimi sizler de benim kadar merak ediyorsunuzdur eminim. Saçları çünkü bayağı uzadı. Çünkü kış kestirmemişti. Bayağı 6-7 ay. Evlendikten sonra gideceğim. Evet, evlendikten sonra. Gerçekten sana. Evet. Evet, böyle bisikletlere rastladık. Muhammed, bizim için göstermek ister misin? Ha, evet, bisikletleri. Bisikletler gördüğünüz gibi bir park. Evet. Elektrik var. Zenginler için. Evet, bayağı pahalı. Evet, bu bisikletler elektrikli bisikletler arkadaşlar. Tabii normal bisikletler de var. Ama buranın yerel zengin halkı elektrikli bisiklet kullanıyor. Evet. Bir de kesinlikle bu bisiklet kız için çok tatlı, sempatik. Evet, genellikle bisikletlerin arkasına bu tarz çantalar koyuyorlar alışveriş yaptıklarında içine koyabilmek için. Ne kadar? 2000 dolar. 2000 euro. Yani yaklaşık 40 bin TL. Daha 35. Evet, aynen öyle, aynen. Evet, ayrıca burada bisikletler için her türlü ekipmanı bulabilirsiniz. Yani bisiklet kilitleri, bisiklet çantaları, kolları, sonra ışıkları. Bisikletlerde ışık takmak zorunlu bu arada arkadaşlar akşamları. Ön tarafta sarı, arka tarafta kırmızı ışık olmak zorunda. Böyle. Yani Hollanda'da bisiklete yeterince rastlayabilirsiniz. Her yerde bisiklet var diyebilirim. Hatta yollarda ona göre ayrılıyor. Bisiklet yolu ayrı, arabaların yolu ayrı. Bisiklet yolu böyle kırmızı bir line şeklinde oluyor genellikle. Kar yolu da, yani araba yolu da siyah. Mesela bu cadde arkadaşlar. Bu caddeye bisikletle giremezsiniz çünkü bu cadde
No bisiklet zone. Yani çok şey lokantalar var ya, Evet, ondan burası galiba. kalabalık yani ana cadde olduğu için buraya bisikletle giremezsiniz. Evet. Ya bırakıyorsun bu şekilde ya ellerinde tutuyorsun şeye kadar. Afiyet olsun teyzeler. Evet. Değişimine bu videoda hepimiz şahit olacağız son kez. Sonra çıkalım bakalım nasıl olacağım, nasıl. Burada berberler, kadınlar, erkekler fark etmez yani hep birlikte. Evet. Güzel bir şey aslında. Bu arada sahibi Türk arkadaşlar. Türkler her yerde ya. Evet, dediği gibi arkadaşlar Türkler her yerde. Mesela burası küçük bir semt, yani küçük bir bölge ama bu bölgede bile Türk restoran, Türk market, Türk kuaför bulabilirsiniz. Yani Türk marketleri hani helal marketler bulabilirsiniz. Hollanda'nın genellikle her yerinde bulabilirsiniz. Ya bir şey soracağım ya. Hep bunu Türkiye'de görüyorum. Bu şey var ya. Ha evet, ben de gerçekten çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu şey, ne bu? Berber de galiba. Evet, genelde berberlerde oluyor. Evet ben hep görüyorum. Türkiye'ye geldiğim zaman eczane sandım. Hammet hazır şu an. Bu arada arkadaşlar buranın gratis'i Kruidvat. Kruidvat diye bir dükkan var, yani mağaza. Aslında eczane gibi. Ve gratis gibi her marka kozmetik satıyor. Şöyle. Şu an oraya geldim. Çünkü onun yanında Holland & Barrett diye bir vitamin mağazası var. Bu mağaza Hollanda'da çok meşhur arkadaşlar. İçerisinde türlü doğal vitaminler var. Bir girip bakacağım. Yani vitamin almak istiyorum. Size de göstereyim. Burası sadece vitamin değil, aynı zamanda bizim Türkiye'deki aktarlar gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Doğal olan ne varsa var. Sabunlar, sonra mumlar, kokular, esanslar, her şey var. Kremler, doğal kremler, bakım kürleri, tozlar, her şeyi bulabilirsiniz burada. Bunlar burada. Diş fırçası, esanslar ve burada da çaylar var. Çok güzel gözüküyorlar. Otlar da var. Dediğim gibi tam birebir Türkiye'deki aktar diyebiliriz. Holland & Barrett. Diğer kozmetik marketlerinden bir tanesi de Etos arkadaşlar. Zaten çok bilindik 2-3 tane mağaza var bir şekilde kozmetik marka satan. Bir tanesi Kruidvat, diğeri Etos, üçüncüsü Douglas. Bir de şey var. X Large Paris XL de olabilir. Öyle bir mağaza var. Bunlar genellikle kozmetik satıyorlar. Gratis tarzı. Şey gibi düşünebilirsiniz. Gratis Watsons. Eve. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu an buraya geldim. Burada birkaç bir şey bakacağım. İsterseniz onlar için de detaylı başka bir video yapabilirim. Kruidvat, Etos, yani kozmetik olarak ne satılıyor, burada neler var, Türkiye'de neler var vesaire karşılaştırma yapabiliriz. Şöyle bir şey buldum. Lip oil. Aynı ona benzedi ama gerçekten çok güzel kokuyor. Diğer bir ilgincime giden şeylerden bir tanesi de bu tarz mağazalarda gümüş ya da çelik takıların satılması. Gördüğünüz üzere küpeler. Mesela şöyle bir tane yazıyor burada zaten, stainless steel, yani çelik. Burada da kolyeler var. Mesela şunu çok beğendim. Love. Bir de böyle bir şey var. Çok şık duruyor. Diğer bir ilginç şey de arkadaşlar, bu tarz marketlerde dedim ya size, hani Kruidvat aslında eczane gibi. Çünkü Hollanda'da bu tarz yerlerde aynı zamanda ilaç da satılıyor. Şu gördüğünüz şeyler, arkamdakiler vitamin. Ve burada parasetamol var, panadol var. Mesela burada panadol var. Bunlar işte parasetamol vesaire. Nurofen var mesela. Nurofen. Sonra bunlar soğuk algınlığı için sanırım. Şöyle çocuklar için var tabii ki. Böyle. Hazır lafı gelmişken de söyleyeyim arkadaşlar. Burada
doktora böyle çok acil, çok büyük bir şey olmadığı sürece doktora gitmiyorsunuz. Çünkü genellikle doktorlar size şey diyor, parasetamol alın, parasetamol kullanın, geçer vesaire. Hani böyle artık böyle çok kötü hale geleceksiniz, ölüm derecesine, öyle söyleyeyim. Öyle olmadan doktor müdahale etmiyor ya da ne bileyim böyle ekstra bir ilaç vermiyor, ne bileyim antibiyotik vesaire. Zor. Genellikle parasetamol ya da vitamini al. Mesela C vitamini, D vitamini. Böyle multivitamin mesela. Hatta kan tahlili vesaire için de şunu söyleyebilirim. Randevu aldığınız zaman kan tahlili için mesela 1 ay sonra, 2 ay sonra falan randevu veriyorlar. Normalde Türkiye'de mesela kan tahlili yaptırmak istiyorsun, gidersin aynı gün. Yaptırır çıkarsın yani, ama burada mesela kan tahlili bile öyle kolay kolay hızlı bir şekilde yapmıyorlar. Aklınızda bulunsun. Ve şimdi patates yemeye geldim. Patates yiyeceğim çünkü Hollanda'daki en ünlü şeylerden bir tanesi patates. Yeah, fry. Patates için sadece 3 euro 75 cent ödedim. Şöyle para üstüme aldım. Dışarıda bekleyeceğim patates için. Ve Hollanda'daki diğer şeylerden bir tanesi de peynir arkadaşlar. Şu an dışarıda bekliyorum. Yanımda patatesle. Hazır Muhammed kuafördeyken, onu beklerken. Thank you well. Okay, yeah. Evet arkadaşlar, patatesimiz hazır. Normalde geçen sefer yediğimde ketçap da istemiştim ama bu sefer mayonez bayağı bol koymuşlar. O yüzden ketçap istemeyeceğim. O zaman let's eat. Yemeden önce göstereyim size. Böyle genellikle böyle üçgen bir külah içinde veriyorlar patatesi. Ve mayonez koyuyorlar üzerine. Hazır patateslerin kızartılmış hali. Sadece biraz daha iri ve çok doyurucu. Yani bunu yedikten sonra bir daha bir şey yemenize gerek yok bence. Şöyle. Aslında şöyle küçük bir çatal koymuşlar. Ama ben elle yemeyi tercih ediyorum. Şöyle. Sebebi ne bilmiyorum ama mayonezinde bence bir şey var. Çünkü gerçekten çok lezzetli bir mayonez. Bilenler varsa yorumda yazabilirler. Bence peynir var içinde mayonezin. Yani normal bir mayonez değil kesinlikle. Arkadaşlar soslu alırsanız ekstra ücret ödüyorsunuz sos için. Yani normal fry, yani normal patates 3 euroydu. Mayonezli olduğu için 3,75. Arkadaşlar bayağı yedim. Ama bitmedi. Bitmiyor. Çünkü gerçekten büyük, hani böyle elde tuttuğunuz gibi değil. Dolu dolu bir patates. Şimdi Muhammed'in yanına geldim. Muhammed'e bakalım nasıl olmuş. Daha iyi değil mi? Evet, güzel. Fresh gözüküyorsun en azından. Çok güzel. Bayağı kötüydü. Ne hissediyorsun? Fresh hissediyorum. Eğer onu tamamladım, bir tane bedava olabilir. Yani 10 tane geldin, bir tane bedava. 10 tane. 10 sana inşallah. Aynen. Yani 200 euroya bir tane. Aynen. Biraz patatesten Muhammed'e de ayırmıştım. Evet, yeni fresh Muhammed'le karşınızdayız. Ama çok soğuk ya. Soğuk mu? Hava giriyor ya saçlarına. Ondandır. Biz şu anda eve doğru gidiyoruz artık. Size göstermedim ama şöyle 4 al 2 öde. Yani 2+2 kampanyası vardı. 4 tane alırsan 2 tane ödüyorsun. Öyle orada şöyle 4 tane şampuan kaptım. Son bir şey daha ekleyeyim. Şu an saat 5. Ama Hollanda'da hava saat kaçta kararıyor derseniz neredeyse saat 10'da hava kararıyor. Tabii ki sezondan sezona değişiyor. Bizim ilk geldiğimiz zamanlar mesela neredeyse 10.30'a yakın hava kararıyordu. Şu an 9.30'a kadar, 9.30 böyle 9.40'a kadar geriledi. Çok şükür. Yatsı ezanı da mesela gece 12
12'ye yakın okunuyor. Bizim ilk geldiğimiz zamanlar 12.30 yani gece yarısından sonra okunuyordu. Böyle bunu da eklemiş olayım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Nasıl bitirirsin ben siz ya? Evet, Muhammed'le bitirelim videoyu. Umarım güzel ve faydalı bir video olmuştur sizler için. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ve beni de. Evet, ve Muhammed'i de. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım.